Skratka, kolega, umiram pokončno, zadnji izziv. A znate iz zbog jedne divne crne žene v dolini Tihi? Blasfemija. Tako obratno kot ti. Ampak šlo bi. Zalo je za to bomo. Zelo je za to bomo. Ne, gospodje, ne, če ne znate, ni treba. Priznajte, ni treba. Probamo lahko. Andrej, Ne gre, tukaj ni jaz vaja. ne vem, a hodiš ti na te žure, ne? Ampak v belem šotoru v Sloveniji na podeželju je to normalno sosledje. Se to dogaja. A to je normalno sosledje. Sam če je bil šotor. Mora biti bil šotor. Mora biti bil. Belo mora biti zunaj in noter. Tako je. No, ampak skratka, ne, tukaj gre za resne zadeve, Ja. iz tega se ne delamo norca, če ne znate, priznajte. Če probali, pa pol zbrište, če dolgot. A biti tako v življenju, če ne bi znal, rekel, ok, ne znam. Ne, nikoli ne bi tega rekel. Nikoli ne bi priznal, da ne znam. Ne. Bi bilo pa hitro očitno. No, ajde, da te slišimo. Da te slišim. Špeglar. Ne glej me, moraš reči. Glej me. Večernem mraku se že spava, le eno okno še odprto je, na njem slovelo žalostno dekle, tužani sam, čekam je ja. Da zatvori prozor. Wow. Zrelo za tožbo, a? Ni, ne. Še torba se je zaprla. Lojze, dolenski dalmatinec brez pik. Ja, v čast in slavo njegovemu večnemu imenu. Ja, nič, ste me prepričali. Smo te, ne? Dejansko ste eden boljših ansamblov, Ki v tem studiu. pride sem. Ja.